Za nami na scenie dziś koncert śpiewu Białego Drewno. A o 21:00 na tej samej scenie wystąpią dzisiaj dwa zespoły. Zespół ze Słowacji i Indonezji. W tym momencie zespół ze Słowacji i Indonezji mają swoje koncerty w lubuskim teatrze. Mamusia mówi, mój Boże, od żalu przejąć nie może. Dać się wianeczko po stole, do mego tatusia w ukłonie. Tatusio mówi, mój Boże, od żalu przejąć nie może. Za nami w tle folkowe jam session. Dzisiaj grupa ze Słowacji, za chwilkę grupa z Indonezji, a ze mną lubuski zespół pieśni i tańca, Kacper i Kuba. Dwóch przystojnych mężczyzn, którzy bardzo aktywnie uczestniczą w życiu festiwalu. Z tego co mi wiadomo, chłopaki tutaj też bardzo aktywnie uczestniczyliście w przygotowaniach. Dokładnie. 10 godzin dziennie siedzieliśmy w Rcaku i zwijaliśmy ulotki. Tylko ulotki, z tego co wiem, to tam dużo pracy było. Jeszcze wycinaliśmy kółeczka w takich karteczkach i jeszcze robiliśmy takie batony. Dużo tego było. A jak wasze emocje tutaj? Może kiedy wy macie swój występ? Nasz występ odbędzie się w czwartek o godzinie 19:00. Serdecznie wszystkich na niego zapraszamy. Będzie naprawdę dużo energii i damy z siebie wszystko dla was. Jakie emocje wam towarzyszą? 3, 2, 1. Wow! A otreszczoła,